Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Julai 4 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Yiántu hoddin dóri Mongdu, Busidong, Rasidong ar Bangladec Bormar border side elakar mazé militariye fighter jet loi zobordost hámla ókkol gorér. E mamela ibá soledde thaimor mazé yó border side elakar mazé kissú manúic dahá giyé buli border side elakar media ókkolot ar border side elakar maincé hoóa-hoói gorédde hé mutabek zana giyé. Ziyánor notijar mazé BGB ye high alert loiyóre húciyaror sáat asé. 2024 salot ó Mog ar de militarir dormiyanor mazé larái solonor zoriya 1.5 lak háñsa-háñsi Rohingyattu nafodde zañsúriyóre Bangladecót aiyóre noya gorí refugee bana foijjíl. Ehóno zette militariye zore-sore bombari gorér, abar ehóno noya goríyóre e decór mazé asé de Rohingya ún dec sáriyoré Bangladecót aiyóre refugee bana foribó né, e hotár uore Rohingya ókkole becá-becí andicá zahér gorér. E hámla ibár zoriya kissú Mog bagir manúic ó hóti óiye buli zana zar, lekin hodún manúic hóti óiye de yían húlasa bábe zana no zai. Ar hámla ibár zoriya pablik manúic ó hóti óiye,